lah tabaco awak. Lah samo kondisi awak jo baliau. Buliah colek ka dalam, Bu? Buliah. Hah? Urang tuonyo tu situ lah. Urang tuo situ. Malu-malu, Bu. Awak ko ka bawah nan malepak apak pituan ko tu. Eh, buek kamera pulo amak tu. Iyo. Aduh. Ko ampo. Oh, ampo. Ampo tu dimakan? Dibuang. Oh, dibuang. Terus jelas. Ya. Pak Palito Alam ya? Iko, ko kelompok iko ko, baju kelompok ko. Ya. Pak. Apak tingga di kampuang ko lah barapo lamo, Pak? Amak ibu ko? Iyo, amak inyak. Iyo dah. 100. Lah bara umua, Bu? Ko buek apo? Adik-adik di bawah ni. Nak si En. Nak entok. Anak. Anu, lah tabaco awak. Lah samo kondisi awak jo baliau. Satiok ambo posting, Ndak, rumah awak dari eko. Ha, yang rumah apa? Gua ajak situ ah. Allah. Iya. Tarik, Pak. Tarik, tarik. Ha, tarik ya. Ha. Ini, iko kalau masuak, sing dodok. Ya, duduk sana. Kok batu, tu main sekali dulu. Yang di bawah tu, kan duo guo. Caro bamasyarakat di siko, ya, masih caro lamo atau lah baubah, Pak? Masih caro lamo. Contohnyo, Pak? Contohnyo, adolah kenduri tu, contoh kan. Ha, iyo, kok borek samo dipikua, kok ringan samo dijinjiang tu. Ha. Kok ka sawah ado ndak gotong royong? Ha, ado juo gotong royong tu. Apo namonyo? Oh, kalau kongsi. Kongsi namonyo. Kongsi. Kongsi namonyo tu. Ado acara bakongsi tu? Ado. Baapo acara? Yo, misalnyo, hari kini sawah si A, bisuak sawah si B, bisuak sawah si C. Baadekan lo ndak sabalumnyo? Hah? Baadekan lo ndak? Ndak. Sama jamba apo? Ndak, tu doh. Itu sabagai apo sajo, nyo karajo apo sajo kan. Nah, kalau baadat tu yo khusus, misalnyo, adat nikah kawin kan mulai dari manapiak bondua namonyo, mandatangkan siriah, sampai perkawinan, sampai yo kenduri. Tu baadat kan dulu. Pak, apo